BJP bodol yakare itipra mothani banarom phaika brejicharnukhungni rabachi butarok joining pandawo manjakha Mantri Brishaketu Deborma EM Robindra Deborma te YTF ni adongrokbo koknarak thani adongrokni khukti tebo sajakha fainai salo tebo bodol khlaiei tipra mothani banarom fainai hinei long live Buagra long live Tipramotha long live Tipramotha long live Dal Bidal Party yakare Tipramotha join khaner rona sung lam sogo Dal Bidal Party yakare Tipramotha final rona sung lam sogo Dal Bidal Party yakare Tipramotha join khaner rona sung lam sogo Buagra long live Tipramotha long live Buagra ki jai Bubagra ki jotono sari kaham tamke tini dal bidal patini yagare kini sini bubagrana hangare te Tipramotha tini joining khlaiga te chino jaga phaimanja phaika chini eknong simna ni bidayok chini mantri te chini 13 nong simna tongmakai ni kaisa bo kaisa EM bo sara dipani no kaising bungni bising kino chung tini o jaga joining khlaiga tamge chungbo haino chung jotono mane overtake khlaigla chini o jaga 42 family ramsogor juniawo o beba ko chung thansaon tongo te 42 family o chini o jaga voter tongo 130 sai voter tongo o beba no chung thanjani lamon phaiga chung te jaga kebo mane overtake khlaigla je chino jaga khorsa nistung family itu overtake khlaina kai chung abno bising chung nai bini bising chung mane painai be nai chung abno chung decide khlainai apsu jorona ai sini ini joining program pai manjangna sini borongna simna Vidhan Sabha Kendra ni borongna sini char bisu kitun hambai jeba hambai simna tomakari edisi amsa basai sini hamkrai luka hamkrai bagai samungkang ni batajak berenan baban telepon okra sini char agino MPT থেকে dokla lajak amboge belai hambai sini sarno borong ganang yem sarno hanyo hai borobai samungkang nan bagai jatin bagai dokon bagai joraman pika isor joradi pika amboge hambai ang jora kaisa 50 khlaimani pore BJP thangmani pore hanyo hai wanchuka ini sini sarsong saka aro sini dokan bagi jatin bagi kok sanan bagi jora mau mainnya khlaiba naikha ang amon bagi isor bamono soya jetu kubi samung tangai sini bubagra logi sani tonguba tebang khatong toka sara oma hasin tibraha hai state te rajyo tibra rajyo hai sapta rajyo kaisa party khlai tongu tebang khasrango titong togo te 27 tarigo je kaisa lugutum panda jona soba kotorma khlanya hini tangi bubagra dingi tongu tini ba announce khlai tongu chini dagiam chate te ching oma hai jora rogo sing logi dinan belaino nang ambagang ni jibo wanchuka ang BJP party yakare ako tini Tipramotha join khlaika te tini kabangma okamining ngai tebel logi dikha amai baksabo te am khasrango te kabangma chini purbusimna disabilities ni amchini lukurok amrobo logi dikha amoge chengbus kango tebo tirango samung khlai thangai sini bubagrani netri tekhe te sinaro borong manang sini EM sir sei minister sir moni netri samung tangi thangna agibo samung khlai ka belai number bo samung tangi khasrango tebo paithogomon kaisa belai no chinsa suna hambai asuk bosor dore bongni lama somisya bor tini himima phai karon amo kabangma somisya tomante sini EM sir bai minister sir amo somisya khlai somisya tomono samadan khlaina bagi thangka teing sini nong kogrikha buskang 2026 ni January habono okam clear mi thangnai amboge okam imbrono kharo kuno baijane kirikha kha tongthona jora amboge tini khoroksa ani kumusaka okam no logi chuking kino gari ano reserve khang gari rok sojobo jora kaisa tabo soi dongoti reserve thangon kai gari phaimia kuno gari phainani gosi okam iwo thaikeno gari nosto manbage te tini amo haite nosto thai kirikha nong paramrok khasangdi tongthok di amboge sawo isor kabangma jaga khalogi tongdi nongno isor amo lama phunuka anga hambaya chungno te kabang koksalia tini o Jona Sabha buskang noga sing tongmani aro thanglai nyai sadestor ko palkhe
amagai tini kokisa samani orang nama thangnai hamai jokan mutan parasmu emo singtini Ramshankar Jumia Kamio Faisok Pajak sini borong gunang yem te sini bijato leader sok tongbayo tini o sanjani jorawo Simna minority morchani president borong gunang sini takuk Manoj Deborma te Simna Mondolni member sini takuk Probir Deborman ni netritwe sing tini o jagao grand total 48 family ni 150 voters borok sini bubagrani logi samung khainani bagai yapri sewi phaiman bagai borokno sing khabai khugbaino lamsogo borok phainai 27 tarikho bo sini bubagrano logirinani bagai joto bebagno Agartala sini Astabal mato thanai gai tini sara Tripura omo haikena sini bubagrano logirinani bagai joto tiprasarok thansa ke phaman bagai sing joto tiprasa rognono khaksangmate hamjak mungyafar horo faidi sing amta heken sin to fano sing phiogani bagai sini busabutui busuk sini next generation ni bagai je khati klangani sini thai o thaino snamnani bagai nijini mung snamnani bagai sini bubagrano logiri nani bagai no sing joto lokrono koijawo gai tini je phainai sini ora sini TWF ni sini borongganang je GS botongo sini oro sini brui rogo phai present nang phaike borno bo no belakena hambai tini omo haike bubagrano logiri nani bagai yapri sema bai hambai